Tsopano tikupatsirani zomwe ayankhula mkulu uyutu akuti ndi Male Siasia amene anapanga maphunziro azachuma ndipo ndi Mmalawi, katswiri pakafukufuku, ndipo wanena kuti bizinesi nzotheka kuyamba popanda mpamba. Wanena izi pamene atulutsa buku lomwe likulongosolatu bwino za momwe ntchito za malonda zimayenera kuyendera. Wayankhula izi nthawi imene amayankhula ndi MBC, amene akuti yemwe ndi mmodzi mwa anthu wodziwa nkhani za chuma. Wati kusowa kwa mpamba kusakhale nchifukwa chokanikitsa kuyamba komanso kupititsa patsogolo ntchito za malonda. Asiasiya amene tikunena pano atulutsa buku lomwe likukamba tsatanetsatane wa momwe anthu mdziko muno angachitire kuti ntchito za malonda zawo zipite patsogolo. Anati kampani zobweretsa ndalama zochitira malonda ndi zokonzeka kubwereketsa ndalama kwa ochita malonda. Iwo afotokoza mukanema amene tioneyi. So pakali pano tiwena kanema amene Asiasiya afotokozera momwe ntchito za malonda ziyenera kuyendera ndi kupitira patsogolo angakhale anthu alibe mpamba. Tatiye tione kuti mkulu amene akunena zoona, koma iwo atulutsa kuti opanda mpamba business tingathe kupangabe. Nawa Male Siasia. Aliyense tikudziwa kuti ndalama zilipo ndipo zimakhala abanka amabwereketsa ndalama. Kuita kulikonse kumakhala ndalama zoti munthu abwereke ku banki. So buku ilili zimene zikuchititsa zonena kuti anthu akakhala ndi ma skills amene tafotokoza mu buku, ndi kuti mapulani awo ama business azikhala omveka bwino. Kunena kuti no kupititsa ku banki kuja azikhala kuti abanka akungonyonga kuti yes business imene ili bwino, chifukwa izikhala kuti munthu ali ndi ma skills ochitira business ndi capital singavute ya. So ndi buku limene likuthandiza kupeza capital mwa njira imene yonena kuti munthu akakhala ndi ma skills ndi kuti even kupeza ndalama zopangira business kuposa. Chonde osayiwala panga subscribe kuti nthawi zonse imene tapanga upload video izikupezani. Please subscribe.